толам, шегахь доккха беркат долуш, бӀешерашкахь дегнаш гӀиттош, майра кӀентий яхьий бохуш, ладаме бу къоман толам. Шегахь боккха гайтам болуш, тӀаьхьенашна масал долуш, дозаллица кхетам латтош, хӀаваъ санна оьшу толам. ГӀазот хилларш сийца ойуш, тӀеман бохам меттахӀоттош, мостагӀчуьнгара ясакх йоккхуш, дарба хуьлу къоман толам. МостагӀчо шен бехк тӀелоцуш, дуьнено шен ларам гойтуш, лулахоша шайн уьйраш лоьхуш, Делан нур ду къоман толам. Ас-со бохуш куралла йича, тӀеман баьчче Ӏехабелча, дахаран дарж лехабевлча, дӀабоккхуш бу Дала толам. Дала луш бу массо а толам, шена муьтӀахь вай дахийта, хьарам-хьанал къастадайта, нийсо ларъе белла толам. Амма цкъа а вай диста ца деза мостагӀчунан гамо, ачо, цуьнан питанаш довза деза вай маршонан толам бохо. Вай кханенна барам баккха, дикачу кӀентех корта оьшу, гӀалат, тоьлург билгалдаккха, толам лаьтта вайга хьоьжуш. ИншааллахӀ. Ланам бу, ладам важное значение, гайтам бу показатель, ясакх ю дань, контрибуция, баьчча ву полководец, ачо ю цабезам, неприязнь. Аьрсбин Абу-Бакр.